Helo a chroeso, guten Tag, willkommen. Felly, sesiwn ar yr arholiad llafar yw hon, yn disgrifio llun. Felly, yr ail weithgaredd o'r arholiad llafar, sef ein Foto beschreiben. Felly, disgrifio llun und Fragen beantworten. Felly, ateb cwestiynau wedyn yn seiliedig ar thema y llun. Okay, so zweite Aufgabe der mündlichen Prüfung. Felly, ail weithgaredd yr arholiad llafar gyda fi, Mrs Williams, Frau Williams, yn barod i gobeithio codi eich hyder yn yr arholiad llafar ac yn benodol ar gyfer yr ail weithgaredd o hynny. Felly, i ddechrau, hoffwn roi crynodeb o'r asesu i chi o ran uned 1 yr arholiad llafar. Felly, mae'r prawf llafar yn para ar gyfer yr rhain sylfaenol rhwng 7 a 9 munud ac ar gyfer yr rhain uwch 10 i 12 munud. A mae'r unedau i gyd, 4 ohonyn nhw, werth gwarter o'r cymhwyster i gyd. Felly, 25% ar gyfer yr arholiad llafar yn ei cyfanrwydd. Felly, yn y sesiwn yma, trafodaeth am lun ar gerdyn yw'r thema fel wedes i. Fe fydd yr arholiad llafar neu siarad yn digwydd yn ystod y cyfnod 8 o Ebrill tan ddydd Gwener y 10 o fis Mai. Fydd yr athro sydd gennych chi yn dweud wrthoch chi mewn digon o amser pryd mae eich arholiad os nad ydyn nhw wedi gwneud hynny yn barod. Felly, byddai'ch athro hefyd yn rhoi gwybod i chi os taw'r rhain sylfaenol neu'r rhain uwch, rydych chi'n sefyll. Amser i bras ar gyfer y weithgaredd mewn cwestiwn yw rhyw 2 funed ar gyfer y rhain sylfaenol a rhyw 3 munud ar gyfer yr arholiad yn yr rhain uwch. Grid asesu felly, so dyma beth fydd yr arholwr yn defnyddio ar gyfer marcio yr hyn maen nhw'n clywed gennych chi yn yr arholiad. 15 marc yw gwerth y cwestiwn yma. Hain sylfaenol sydd gen i lan ar y sgrin ar hyn o bryd, ac felly fel welwch chi, mae yna 10 marc ar gael ar gyfer cyfathrebu a rhyngweithio. Felly dyna'r hyn rydych chi'n ei ddweud, rili, chymod y cynnwys o'r hyn rydych chi'n ei ddweud. Mae 5 marc wedyn yn dod ar gyfer gwybodaeth a chywirdeb ieithyddol. Felly mae hwnna ar gyfer pa mor dda yw ansawdd eich iaith. Felly i dderbyn y marciau ucha, rydyn ni'n edrych i weld bod y wybodaeth rydych chi'n ei cyfleu yn berthnasol ac eich bod chi yn mynegu barn yn aml ac hefyd bod angen cyfiawnhad i'r barn rydych chi yn rhoi. Ar gyfer y cywirdeb, ni'n edrych ar gyfer y marciau uwch fan hyn, lefel dda o gywirdeb, nid perffeithrwydd, ond lefel dda o gywirdeb ar y cyfan. Fe fydd hefyd angen, hyd yn oed yn yr rhain sylfaenol, i chi ddefnyddio amser arferf y gorffennol, y presennol a'r dyfodol hefyd. Okay. Os newn ni wedyn edrych ar yr rhain uwch, fel byddech chi'n ei ddisgwyl, mae hwn bach fwy heriol i dderbyn y marciau ucha fan hyn. Eto ddo mas o 15, 10 ar gyfer cyfathrebu a 5 ar gyfer cywirdeb. Felly ni'n edrych am wybodaeth fanwl. Ni'n edrych bod chi'n gallu ymestyn ar eich ymatebion. Ni'n edrych bod chi'n medru cyfnewid barn yn fanwl hefyd a bod chi'n cyfiawnhau eich syniadau a bod chi'n esbonio eich safbwyntiau mewn mwy o fanylder. I gael y marciau ucha ar gyfer cywirdeb, ni'n edrych am strwythurau cymhleth o iaith, ni'n edrych am lefel uchel o gywirdeb. Eto nid perffeithrwydd, ma'n walle yn unig ddo i dderbyn y marciau ucha fan hyn. A rydyn ni eto yn edrych bod chi'n gallu defnyddio amserau gwahanol y ferf, gorffennol, presennol, dyfodol a modol hyd yn oed os y fedrwch chi. Felly, i ddechrau, fi beschreibt man ein Foto. So, sut mae disgrifio llun i ddechrau? So, ni'n edrych rili bod 4 cam i hwn. Cofiwch, fe fydd gennych chi amser paratoi gyda'r papur arholiad a phapur nodiadau cyn yr arholiad i chi gael wneud y camau yma. Cofiwch ddo, mae gennych chi'r chwarae rôl a hefyd y ddwyran o'r sgwrs i baratoi hefyd. Felly, chymod, does dim llawer iawn o amser gennych chi.
ond chymod rhywbeth i gadw mewn cof, bo gennych chi peth amser i helpu chi i ymarfer ar gyfer hwn neu i baratoi. Felly cam 1, wrth i chi edrych ar y llun rydych chi wedi derbyn yn eich papur arholiad, ceisiwch gasglu geirfa o amgylch y thema sydd ar y llun. Fe fydde'n dweud pa thema yw'r llun ar y top, bydd e'n weddol amlwg ddo, wrth edrych ar y llun fel arfer. So felly edrychwch yn ofalus ar y llun, nodwch unrhyw eirfa berthnasol gallwch chi feddwl amdani i ddisgrifio'r llun, so pa bobl ydych chi'n ei gweld, pa lleoedd sydd yno, pa weithgareddau ydych chi'n gallu gweld yn cael ei gwneud, oes yna unrhyw liwiau, oes yna angen disgrifio unrhyw ddillad, oes yna ansoddeiriau i ddisgrifio y teimladau neu'r emosiynau sydd yn amlwg yn y llun. Felly geirfa unigol i ddechrau. Felly taflu geirfa lawr wrth iddyn nhw ddod ato chi. Cam 2 wedyn yw ceisio disgrifio beth rydych chi'n ei gweld. Felly, chi'n dechrau i ddechrau gyda rhyw drosolwg cyffredinol o'r llun. Gallech chi ddechrau hynny gan ddweud rhywbeth fel, es ist ein Foto von. So, beth yn gyffredinol mae'r llun yn dangos? Pwy welwch chi? Pwy yw'r bobl? Pa mor hen falle ydyn nhw? Ydw e'n lun o blant neu hen bobl, neu os teulu, os cymysgwch o oedrannau yno, pa ddillad maen nhw'n ei gwisgo, ble mae nhw, a beth mae nhw'n ei wneud. Felly chi'n cymryd y geirfa, wnaethoch chi yng ngham 1, a cheisio creu rhyw fath o frawddegau wedyn neu strwythurau i gymryd y geirfa yna mewn i fwy o fanylder. Trydydd cam wedyn, ceisiwch ddamcaniaethu am y llun. So, chymod, i wneud eich disgrifiad yn fwy diddorol, dim just dweud, rwy'n gweld hwn, rwy'n gweld hwn. Ceisiwch ddamcaniaethu beth ydych chi'n meddwl sydd yn mynd ymlaen, beth chi'n meddwl sydd yn digwydd. Felly, os oes cliwiau i gael yn y llun o'r hyn sydd yn digwydd, os mae pobl yno, beth maen nhw'n ei gwneud? Beth gallen nhw fod yn teimlo, falle? Falle beth maen nhw newydd ei wneud? Beth maen nhw ar fin gwneud? Chymod, damcaniaethu yw hynny, dydych chi ddim yn sicr, ond a wnewch chi falle wneud rhyw fath o ddyfalu falle, neu rhagfynegu beth maen nhw yn mynd i wneud nesaf. Cofiwch gyfiawnhau eich pwyntiau, pam ych chi'n meddwl bod hwn yn mynd i ddigwydd, neu bod e'n newydd ddigwydd. Okay? A cheisiwch gofio wedyn cam 4 i gael y marciau ucha, yn enwedig y 5 marc ar gyfer cywirdeb. Mae angen eich bod chi'n defnyddio iaith o ansawdd uchel. Felly, rhowch sylw i ansawdd yr iaith rydych chi'n ei ddefnyddio. Iawn, po uchaf yw'r ansawdd, yr ucha yw'r marc. Okay, so ystod eang o iaith berthnasol, soffistigedig, disgrifiadau manwl, ansoddeiriau wedi ei dewis yn ofalus, safbwyntiau bob tro yn cael eu cyfiawnhau gan ddefnyddio ystod eang o strwythurau gramadegol. Cofiwch am amserau gwahanol y ferf wrth feddwl am hwn i gyd hefyd. Mae'n flin dyfu taw yn Saesneg ac Almaeneg yw'r sleidiau nesaf, ond anodd iawn yw darganfod y math yma o beth yn y Gymraeg a'r Almaeneg, ond yn amlwg yr Almaeneg sydd fwyaf pwysig fan hyn. Falle bod chi wedi derbyn rhai wrth eich athro, neu falle bod chi wedi edrych ar y we i geisio darganfod rhai o'r rhain. Felly, chatty mat yw hwn, so ar gyfer tygau, just ar gyfer disgrifio'r llun. Felly, ffyrdd i ddechrau bant eich disgrifiadau. So nes i roi un enghraifft i chi yn un o'r camau just nawr, ond ffyrdd gwahanol o ddechrau eich disgrifiadau sydd gennym ni yn y bocs cyntaf. Felly, enghraifft, auf dem Bild. Bild, ffoto, gallech chi ddefnyddio un neu'r llall. Okay? Cofiwch am y strwythur pwysig iawn, es gibt. Iawn, so mae yno. Ich sehe. Felly, beth gallwch chi weld? Neu man can rhywbeth sehen. Das Foto zeigt. Beth mae'r llun yn ei dangos. Okay? Os gallwch chi fod mwy specific wedyn yn dweud ble yn y llun mae'r pethau rydych chi'n gallu enwi wedyn. Felly gallech chi ddweud yn y blaen, yn y cefn, ar y chwith, ar y dde. Okay? Yn agos i, o flaen, tu ôl. Iawn, yr holl arddodiaid gallech chi feddwl am hefyd i esbonio ble yn union yn y llun mae'r hyn rydych chi'n disgrifio. Felly, enghraifft, im Vordergrund, im Hintergrund ac yn y blaen.
Tywydd, os mae'r llun yn dangos chimod, rhywbeth tu allan, odi'r tywydd yn newid unrhyw beth sydd yn digwydd, chimod, odi'r ffaith bod e'n bwrw eira yn golygu bod nhw'n sgïo, ydy'r ffaith bod e'n heulog ac yn dwym yn meddwl bod nhw ar y traeth ac yn y blaen. Felly mae'n heulog, mae'r tywydd yn braf, mae'r tywydd yn wael, mae'n bwrw eira, mae'n bwrw glaw, mae'n wyntog. Chimod, yn amlwg mae'r llun yn mynd i fod yn stond, ond chimod, os mae rhywun yn hedfan barcud, chimod, gallech chi ddamcaniaethu ei fod hi'n ddigon wyntog wedyn i wneud hynny. Beth sydd yno? Oes yna dyn, menyw, plant, teulu, ffrindiau. Okay, so yn y bocs ar y top fyna'r un gwyrdd, ein man, eine Frau, einige Leute, viele Leute. Iawn, so beth o ran pobl ydych chi'n medru gweld? Disgrifio'r pobl na wedyn reit yn y canol. Okay, mae angen ansoddeiriau wedyn i orffen y strwythurau yma. So neu sieht rhywbeth aus. A chi'n gosod wedyn ansoddau'r mewn, enghraifft glücklich, traurig, müde, neu ta pa ansoddau'r sydd yn addas. Beth ydyn nhw'n gwneud wedyn yn y bocs pink? So cofiwch am redeg y ferf wedyn. Ja, so enghraifft, spielt Fußball. Okay, so mae e'n chwarae pêl-droed. So mae hwn yn tico'r bocs nawr bod chi'n defnyddio amser presennol y ferf. Okay. Wedyn, cofiwch bod chi angen defnyddio y strwythurau barn hefyd. So ar ochr dde fan hyn, ich glaube das, ich denke das, ich meine das, es scheint zu mir. Iawn, sa'n darllen rhain i gyd allan pethau chi'n gallu gwneud yn annibynnol wedyn. Ar y gwaelod wedyn, perffaith hawl ydych chi ddweud, ydych chi'n hoffi'r llun neu beidio? Ydy'r llun yn hala chi deimlo'n hapus neu'n drist am ryw reswm? Oedden nhw'n atgoffa chi o rywbeth? Okay, so enghraifft, ich mag neu ich liebe das Bild, coma, os byddech chi nawr yn ysgrifennu mae angen coma, yn cofiwch llafar yw hwn. Wedyn cofiwch bod y gair fail oherwydd yn danfon y ferf wedyn at y diwedd. Okay. Perffaith hawl ydych chi ddweud bod chi ddim yn hoffi'r llun, ond bod chi hefyd wedyn yn cafiawnhau eich barn pam nad ydych chi'n hoffi fe. So enghraifft fyna, bydde ich mag das Bild, weil es schön ist. Iawn, so enghraifft o brawddeg weddol syml fyna i ddisgrifio eich barn. Cofiwch gyfiawnhau. Yeah. Rhywbeth tebyg fan hyn, so ffordd arall o gofio beth sydd angen i chi ddefnyddio gyda'r llaw lan y top fyna. Mae gen i mwy o fanylder ar hyn mewn eiliad, ond falle bod eich athro chi yn barod yn defnyddio palm, neu palm W, neu W palm, i helpu chi gofio beth yn union sydd angen i chi i roi mewn yn eich ateb chi. So a fi dros hwnna mewn mwy o fanylder dros y sleidiau nesaf. So, ffyrdd arall o ddweud pethau tebyg i beth i fi newydd esbonio rili yw'r sgrin yma, was gibt es auf dem Foto? So, beth sydd ar y llun. So, eto, dydw i ddim yn mynd i ddarllen hwn i gyd allan, rhywbeth falle i chi naill ai cymryd screenshot ohono fe, neu ei argraffu a defnyddio yn eich amser paratoi wrth i chi adolygu am yr arholiad. Okay. Eto, rhywbeth tebyg fan hyn yn defnyddio lot o ferfau. So, maen nhw'n chwerthin, darllen, siarad, gweithio, wneud chwaraeon, neu ty beth rydych chi'n gallu gweld. Mae'r unigol ar yr ochr chwith, a wedyn yr rhai lluosog ar yr ochr dde. Okay, so lacht, ond sie lachen. Mae'n hwn chwerthin. So newid y person i fod yn lluosog. Gorffennol a'r dyfodol wedyn ar y sleid yma yn y bocsys gwyrdd ac oren, jyst i helpu chi i adolygu rheina hefyd, a wedyn y barn ar y gwaelod. Iawn, so ich denke das ac yn y blaen. Felly dyma'r hyn roedden ni'n trafod jyst nawr gyda'r palm W neu W palm. So fi'n gwybod taw llythrennau Saesneg, geiriau Saesneg yw'r rhain, ond mae fe'n helpu chi i gofio'r hyn sydd angen i chi roi mewn yn eich ymatebion. Felly mae'r P yn sefyll am people neu physical, so pobl, gweithio yn y Gymraeg hefyd, P am pobl. A wedyn am action, so pa weithgaredd, pa ferf gallech chi ddefnyddio. L am location neu eto lleoliad, so ble mae e'n digwydd. M wedyn am y mood, so oes na ryw ansoddair gallech chi ddisgrifio'r pobl gyda, dyn nhw'n edrych yn hapus neu'n drist.
Gallai hwnna hefyd cael ei ddefnyddio wrth i chi drafod eich syniadau chi, eich teimladau chi am y llun pan chi'n hoffi fe neu beidio. Mae hwnna'n dod o dan am mood. W wedyn yr W yn sefyll am y tywydd, so W for weather. Iawn, so mae hwn i gyd yn gobeithio yn atgoffa chi, mae siarad yn ddigymell, felly spontaneous, siarad o dop eich pen. Dyma beth mae'r cwestiwn yma rili yn ffocysu arno fe, i ddisgrifio, reit, beth alla i ddweud, disgrifio'r llun o dop fy mhen. Cwpl o funudau fi'n gwybod i baratoi, ond mwy neu lai yn ddigymell. Okay, so gewn ni weld sut gallen ni ddefnyddio hwn ar te i helpu ni i ddatblygu ein atebion i'r cwestiwn yma. Felly mae gen i lun ar y sgrin nawr, pobl yn gweithio mewn swyddfa, felly newn ni ddechrau gyda brawddegau really syml, a wedyn gobeithio wrth i chi adolygu, fe allwch chi ehangu arnyn nhw wedyn. Felly cadw fe'n syml iawn i ddechrau. Felly ni'n mynd i ddefnyddio ein P a L M, pam. Dydyn ni ddim yn mynd i allu ddefnyddio W am weather fan hyn, oherwydd mae e tu fewn. Felly, P a L M. So cofiwch beth o'r hynna'n sefyll am. People neu physical, beth fedrwch chi weld, neu pwy, action, location, mood. Iawn, so gewn ni weld nawr te gallen ni wneud rhyw frawddeg ar gyfer y P, people neu physical. So, auf dem Foto sind 4 Personen zu sehen. So yn y llun, mae'n bosib gweld 4 person. Okay, so ni wedi nawr ticio y P am people neu physical. Okay, so pwy neu beth fedrwch chi weld. Action, so beth maen nhw'n ei wneud? Gallwn ni ddefnyddio sie arbeiten, mae nhw'n gweithio am computer. Iawn, so gallwn ni ddweud bod nhw'n teipio, neu bod nhw'n cyfathrebu, bod nhw'n siarad â'i gilydd. Ond cadw fe'n syml iawn, jyst i ddechrau. Felly, yr ail un gallwn ni ddweud, es scheint mir. So mae'n ymddangos i mi, dass der Mann Kaffee trinkt. So mae fe'n edrych i fi fel bod y dyn yn yfed coffi. Dydyn ni ddim yn gwybod hynny am ffaith, falle taw te yw e. Ond na pha mae fe'n neis i ddefnyddio ymadrodd fel es scheint mir. Cofiwch ar ôl das wedyn, mae'r ferf yn mynd i ddiwedd y frawddeg. Felly mae'r action, mae'r ferf, ni wedi defnyddio trinken, felly yfed, a ni wedi defnyddio es scheint mir hefyd. Okay, location. Ich glaube, rwy'n credu, rwy'n meddwl, sie sind in einem Büro. So fi'n credu bod nhw mewn swyddfa. Iawn, dydw i ddim yn gwybod hynny eto am ffaith, ond mae fe'n edrych yn weddol debyg. Okay, felly mae'r L am location, a wedyn M am mood. Gallwn ni ddweud, meine Meinung nach sind sie glücklich. So yn fy marn i, mae nhw'n hapus. Gallech chi fy mlaen i gyfiawnhau hynny gan ddweud yn Almaeneg, oherwydd mae nhw'n chwerthin, neu oherwydd mae nhw'n gwenu. Jyst i gyfiawnhau yr hyn rydych chi newydd ddweud, ond fan hyn nawr fi'n gallu rhoi tic ar bwys yr am mood. Okay, so really syml i ddechrau. Okay, newn ni enghraifft arall te. Dyle fod y bocsys yn dod lan yn unigol, ond dim ots, maen nhw'n dod lan i gyd ar yr un pryd. Felly eto, P am people neu physical, felly rwy'n gallu gweld rhyw fath o deulu fan hyn fi'n credu ydyn nhw. Maen nhw mewn cegin, mae un ar y chwith fyna ar y gyfrifiadur, mae un yn bwyta, mae un yn mewn i'r fridge. Felly gadewch i ni gael gweld beth yw'r P rydw i wedi gosod fan hyn. So eine Familie. So dyma nawr cam 1 fi yw gosod lawr yr eirfa rydw i'n gallu gweld. So eine Familie. Freunde. Ni ddim yn sicr taw teulu ydyn nhw i gyd. Ffrindiau falle hefyd. Fi wedi rhoi die Mutter, der Vater a die Familie eto. So dyna'r pethau rydw i'n gallu gweld, y pobl rydw i'n gallu gweld. Okay. Gallen ni falle fod wedi rhoi cylch neu sgwar o amgylch computer. Achos mae hwnna'n rhyw beth rydw i'n gallu gweld. Okay. Ond na'r P am people neu physical. Wedyn, os a fi mlaen i feddwl am yr A, beth mae'r pobl yma nawr yn ei gwneud? Arbeitet. Un person sy'n gweithio, sef y fam. So arbeitet. Mae gennym ni ist. Mae'n edrych fel bod y dyn yn bwyta, felly na'r ferf ar ei gyfer e. A wedyn mae'r vorbereitet wedyn. Gwerf wedi cael ei gwahanu yw hwnna, vorbereiten.
So, der Vater isst einen Snack oder bereitet das Abendessen vor. Ie, so falle bod e'n bwyta neu falle ei fod e'n paratoi ei swper. So, na'r A, beth sydd yn digwydd, pa ferfau gallai ddefnyddio. Yr Y wedyn, so location, lleoliad, die Küche. Ie, maen nhw yn y gegin. Ble mae'r gegin? Im ein Familienhaus. Ie, so bod nhw mewn cartre, mewn tŷ, a wedyn fi wedi defnyddio bod y fam ar y chwith, felly links. Okay, so enghreifftiau fyna o'r location, lleoliad, ac wedyn yr mae gennym ni syniadau o sut i ddweud beth yw eich barn chi, neu'r hyn rydych chi'n meddwl sydd yn digwydd. So, ich glaube, meine Meinung nach. Mae dyn ni ansoddeiriau hefyd i ddisgrifio'r llun, sef modern, ar gyfer y gegin. Es scheint mir, mae'n ymddangos i mi, a hefyd glücklich i ddisgrifio sut fi'n meddwl mae'r teulu yn teimlo. Felly, os byddwn ni'n rhoi hwnna i gyd at ei gilydd, mae gennym ni'r ateb, auf dem Foto ist eine Familie zu sehen. Vielleicht auch Freunde. Die Küche befindet sich im Einfamilienhaus. Links arbeitet die Mutter an ihrem Computer. Ich glaube, der Vater isst einen Snack oder bereitet das Abendessen vor. Meiner Meinung nach ist die Küche modern und es scheint mir, dass die Familie glücklich ist. Nawr, pan 'y chi'n meddwl am pa mor gyflym roedd e i ddweud yr holl frawddegau yna, dim ond rhyw 5 ar 20 o eiliadau yw hynny. Felly mae angen ychwanegu mwy o fanylder, ond gobeithio nawr bod chi'n gallu gweld sut mae adeiladu o'r geirfa unigol i frawddeg gan feddwl wedyn am y P, A, L, M, plus W wedyn os mae hwnna'n yn addas. So gallech chi weld fan hyn, mae yna ffenest. Mae'n ymddangos bod hi'n heulog tu allan. Felly chi wastad yn gallu ychwanegu geirfa fel yna hefyd. Gewn ni edrych ar enghraifft arall fan hyn nawr te. So, mae gennym ni fan hyn, mae'n edrych i fi fel bod nhw mewn rhyw fath o gaffi neu fwyty. Mae bachgen bach ar y chwith. Fi'n gallu gweld dwylo rhywun yn torri lan ei fwyd, so siŵr o fod falle ei fam, byddwn ni'n meddwl. A wedyn mae 2 berson sy'n edrych bach mwy mlaen yn eu hoedran. Felly falle mae'n giad y ci, sa'n gwybod. So eto, meddyliwch fan hyn sut byddech chi'n gallu defnyddio geirfa unigol, wedyn creu brawddegau gan feddwl am y P, A, L, M. Felly enghraifft fi, auf dem Foto sehen wir 4 Personen beim Frühstück. Edrych i fi fel taw brecwas maen nhw'n cael, achos mae pancos yno, selsig, wyau, diodydd. Edrych i fi fel taw brecwas dyw e. Auf dem Tisch stehen Pfannkuchen, Eier, Fleisch und Getränke. Mir kommt es so vor, ffordd arall o ddweud, es scheint mir, als wären sie in einem Restaurant oder Café. Ich glaube, der kleine Junge ist bei seinen Großeltern und vielleicht seine Mutter. Er sieht glücklich aus, weil er lächelt. Ich mag dieses Foto, weil ich es liebe, mit der Familie zu essen. Felly fi wedi ychwanegu ar y diwedd fyna, bod fi'n hoffi'r llun yma oherwydd rwy'n caru bwyta gyda fy nheulu. Iawn, so eto, dwi ddim yn ddigon hir, rili, ond mae yna ddechreuad da fyna i ddisgrifio y llun. OK, so beth sydd gen i fan hyn nawr yw syniadau o ba gwestiynau galle fod cael ei gofyn ar gyfer y thema oedd ar y llun yna. So, eine mögliche Fragen. So, chymod, ar ôl i chi ddisgrifio'r llun, cofiwch fe fyddwch chi wedyn yn gorfod ateb cwestiynau am yr hyn rydych chi newydd trafod. So, bydd cwestiynau i gael ar y papur arholiad ac fe fydd angen i chi ateb nhw. Heb ei gweld o'r blaen. Wel, rhan cwpl ohonyn nhw byddwch chi ddim wedi gweld o'r blaen. So, enghraifft, was isst und trinkst du normalerweise zum Frühstück? So, mae enghreifftiau fan hyn o atebion posib gen i. A gallwch chi gobeithio, wrth i chi ryndo ar hwn adre nawr, gallwch chi edrych ar y cwestiwn ac wedyn ceisio creu ateb eich hunan ac wedyn gweld reit, beth oedd yr ateb roi i fel enghraifft. Ydych chi'n agos gyda falle eich strwythurau, sut byddech chi wedi gallu ateb pob cwestiwn. Okay, felly mae cwestiynau yno, plus atebion posib
i chi gael bach o help hefyd. OK, llun nesaf nawr te. Treulwch funud neu ddau yn cymryd holl fanylion y llun, so gallwch chi wasgu pause nawr ar y recordiad yma, a cheisiwch feddwl am y camau na wedes i ar y dechrau. Beth gallwch chi weld? Geirfa unigol. Wedyn, beth maen nhw'n gwneud? Ceisiwch greu frawddeg. Wedyn, dechreuwch feddwl beth gallai fod yn digwydd yn y llun. Beth chi'n meddwl sy'n newydd ddigwydd? Beth chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd? Okay, so ceisiwch dreulio cwbl o funudau, gwasgwch pause a chreuwch rhyw ateb i'r cwestiwn yma. Beth chi medrwch chi weld yn y llun? OK, so'r cwestiwn bydde, was passiert in diesem Foto? Neu beschreib das Foto. OK, so cwbl o gwestiynau wedyn gallai fod yn cael ei gofyn, cwestiynau posib. Enghraifft, magst du deinen Geburtstag lieber mit Freunden oder mit deiner Familie feiern? Und warum? Iawn, so wyt ti'n hoffi treulio eich penblwydd, dathlu eich penblwydd gyda'ch ffrindiau neu gyda eich teulu? A wedyn, wie hast du deinen letzten Geburtstag gefeiert? So sut nes di dreulio dy benblwydd diwetha di? Sut nes di ddathlu? Ceisiwch feddwl hefyd am unrhyw gwestiynau eraill. Gall fod yr athro yn ei gofyn. Okay. So dyma enghreifftiau o ddechreuadau o frawddegau. Ydych chi wedi defnyddio rhain yn eich ymateb chi? Ac eto, dyma'r math o atebion gallwch chi roi i'r cwestiynau roies i fel enghreifftiau ar y sleid cyntaf yna. Okay, so ffyrdd i ddefnyddio'r gorffennol wedyn gan ein bod ni'n trafod ein penblwydd diwetha ni. Cofiwch nad ni'n defnyddio'r amser y ferf y gorffennol fan hyn. Okay. S-fa er enghraifft. Mwy o gwestiynau fan hyn, rhai posib. Okay, triwch ateb nhw. Ceisiwch feddwl hefyd am gwestiynau eraill gall fod eich athro yn ei gofyn i chi. Okay, beth sydd gen i nesaf nawr te yw mwy o luniau gyda enghreifftiau o sut falle byddech chi'n gallu dechrau eich disgrifiad. Okay, so dydw i ddim nawr yn mynd i ddarllen rhain i gyd allan. Mae'r rhain jyst fan hyn nawr i chi gael rhyw cyfres o gwestiynau, ymatebion posib, pethau i chi ymylheithi arnyn nhw, sut gallech chi wella arnyn nhw, beth gallech chi ychwanegu, oes yna rhywbeth dydych chi ddim yn hoffi am yr ymateb rydw i wedi gosod, oes yna rhywbeth ar goll, falle bod chi'n anghytuno gyda rhywbeth rydw i wedi dweud, ac yn y blaen. So just dechreubwynt yw'r rhain i gyd, rhywbeth i chi i ymylheithi arnyn nhw. Okay, so mae rhywun fan hyn yn siopa, cwpl eto nawr o gwestiynau posib gydag ymatebion posib, ond eto, chymod, triwch feddwl am gwestiynau eraill gall ddod lan. Bydd ambell gwestiwn byddwch chi ddim wedi gweld o flaen llaw. Okay. Yr un peth fan hyn, dyn yn edrych dros olygfa brydferth, falle bod y lan yn y mynyddoedd, odw yn newydd gerdded yno, pa amser y dydd yw hi, odw i'n just ar fi'n troi i'r nos neu ody'r haul yn codi, so falle'n gynnar iawn yn y bore, neu'n hwyrach mlaen yn y nos, beth mae e'n newydd wneud, beth mae fe ar fi'n gwneud, beth mae fe'n gwisgo, sut mae'r tywydd. Iawn? So mae yna eto enghraifft o ateb fyna, ond dyw e ddim o bell ffordd yn ddigon hir. Cwpl o gwestiynau wedyn fan hyn, eto gydag atebion posib bob tro i chi gael gweld os chymod, pa strwythurau gallech chi fod yn ei defnyddio. Yr un peth fan hyn, so llun gyda ni fan hyn o draeth, llawn pobl, yn ddangos taw yr haf yw hi gan fod pobl yn y dŵr, mae umbrellas, chymod, lliwgar yno, siwr o fod yr haf yw hi byddwn ni'n meddwl, mae'r rhai ar y traeth, mae'r rhai yn y dŵr, efe teuluoedd ydyn nhw chi'n meddwl, chi'n meddwl bod nhw'n joio, ydyn nhw'n cael amser da, ydych chi'n hoffi bod ar lan y môr, ydych chi'n hoffi mynd ar eich gwyliau tramor ac yn y blaen. Iawn, meddyliwch ar yr holl strwythurau yma, eto mae yna enghraifft o ddechreuad o ateb gen i ar y sgrin nawr. Cwestiynau wedyn, rhai cwestiynau posib, beth y ti fel arfer yn gwneud ar dy wyliau, beth gwnes di haf diwetha yn ystod y gwyliau, cwpl o syniadau fel i ateb y cwestiynau yna nawr ar y sgrin i chi.
OK. Felly, dros y sleidiau nesaf nawr, licsen ni ffocysu mwy ar y cwestiynau sydd yn dilyn y disgrifio'r llun. Okay? So chi'n gwybod bod rhan o gwestiwn 2 yn cael ei treulio yn disgrifio'r llun rydych chi'n medru ei weld. Wedyn, ar ôl hynny, mae'r cwestiwn yn parhau gyda y cwestiynau o amgylch y thema mae'r llun yn dangos. So, enghraifft, mae gen i ar y sgrin fan hyn nawr rhywun yn bwyta McDonald's, so rhyw fath o fwyd cyflym, a wedyn mae'r thema yn mynd i fod o gwmpas byw yn iach, bwyta'n iach, ffitrwydd o bosib, ydw e'n bwysig i aros yn cadw'n heini, wyt ti'n bwyta bwyd cyflym ac yn y blaen. Iawn? So mae yna gwestiynau ar y sgrin, ond gallwch chi falle feddwl am gwestiynau eraill o amgylch y thema. A dyna nawr beth sydd gen i ar y sleidiau nesaf, syniadau ar gyfer y themau gwahanol, pa fath o gwestiynau byddai'r athro falle wedyn yn gofyn i chi. So, enghraifft fan hyn, was isst du gern? Beth wyt ti'n hoffi bwyta? Was isst du und trinkst du normalerweise? Gallech chi weid beth ydych chi'n bwyta yn yr ysgol? Beth ydych chi'n bwyta ar y penwythnos? Hoff bryd o fwyd? Beth ydych chi ddim yn hoffi bwyta? Hast du einen gesunden Lebensstil? Warum? Warum nicht? So, wyt ti'n fel arfer yn weddol iach yn y ffordd rwyt ti'n bwyta neu falle yn cadw'n heini? Welche Aktivitäten machst du gern? So, pa weithgareddau wyt ti'n hoffi gwneud? Was hast du letzte Woche gemacht, fit zu bleiben? So, mae'r zu gyda ni fan hyn. Yr ymadrodd hynny, so beth nes ti wythnos diwetha mwyn cadw'n heini. Was wirst du nächste Woche machen, gesünder zu sein? So beth ti'n mynd i wneud, cynlluniau'r dyfodol. Ti'n mynd i trial bod yn fwy iach wythnos nesaf na beth BS wythnos nesaf i gymharu beth nes di wythnos diwetha, enghraifft. A wedyn, yr un ola, sprich über das letzte Mal, dass du ins Restaurant gegangen bist. So pryd oedd y tro diwetha BS di mas i fita mewn rhyw fath o fwyty. Pam bioch chi? Oeddech chi'n dathlu penblwydd rhywun, enghraifft. Okay. Eto'r un peth fan hyn nawr, ni'n trafod yr amgylchfyd fel thema fan hyn. So ni'n trafod llygredd, yr awyr. So trafod, chi'n modd, pa fath o broblemau o amgylchfyd sydd gyda chi yn eich ardal chi, beth i ti'n gwneud mwyn trial helpu'r sefyllfa ac yn y blaen. Felly dydw i ddim nawr yn mynd i ddarllen yr holl gwestiynau allan, rhywbeth i chi edrych drostyn nhw ac ychwanegu atyn nhw a cheisio ateb wedyn dros eich hunain. Okay, mae hwn i gyd hefyd yn helpu chi gyda llaw ar gyfer yr arholiad ysgrifennu ac ar gyfer dwy ran o'r sgwrs yn yr arholiad llafar hefyd. So, mae paratoi ar gyfer hwn yn paratoi ar gyfer yr holl themau ar gyfer yr holl asesiadau sydd gen i chi hefyd. Rhywbeth debyg gyda fi fan hyn wedyn ar gyfer thema o ysgol. So, mae'n edrych i fi fan hyn bod yna ffrindiau, merched a bechgyn yn y llun. So, trafod y thema o ysgol ar ôl i chi ddisgrifio'r llun. Gallech chi ddisgrifio'ch ysgol chi, ddisgrifio'r wisg, pa bynciau ydych chi'n astudio, beth chi'n mynd i wneud blwyddyn nesaf, ydych chi'n mynd i aros yn yr ysgol i astudio lefel A ac yn y blaen. A beth sydd gen i wedyn am y sleidiau nesaf yw enghreifftiau o arholiadau go iawn sydd wedi bod dros y blynyddoedd. Felly fi wedi ceisio cymryd enghreifftiau o bob thema, fel bod amrywiaeth o luniau a chwestiynau gen i chi fan hyn. Felly dyma fersiwn y disgybl. Dyma beth byddai gyda chi o'ch blaen chi yn y papur arholiad yn yr arholiad ei hunan. Okay? So mae gen i ni sylfaenol ar yr ochr chwith ac uwch wedyn ar yr ochr dde i chi gael gweld y gwahaniaeth rhwng pa mor gymleth falle yw'r cwestiynau. Felly hunaniaeth a diwylliant yw'r thema diwylliant ieuenctid. So chi wastad yn mynd i gael naill llai beschreib das Foto ar gyfer sylfaenol neu was passiert in diesem Foto ar gyfer yr uwch. Felly mae'r uwch yn gofyn i chi ymelaethu rhywfaint yn fwy i weu beth sy'n digwydd yn hytrach na jyst beth rydych chi'n gallu gweld. So bach fwy cymleth fel byddech chi'n disgwyl. Wedyn chi'n gallu gweld bod cwestiwn chi wedi gweld o'r blaen a wedyn bydd eich arholwr wedyn eich athro yn gofyn cwestiynau dydych chi ddim wedi ei gweld o'r blaen. Felly wastad yn syniad da i feddwl yn ystod yr amser paratoi
Pa fath o gwestiwn byddwn ni'n gofyn o amgylch y thema yma. Felly chi'n gallu gweld bod pobl ar ffonau symudol yn y llun. Felly pa fath o gwestiynau byddai'r athro'n debygol o ofyn i chi? Falle gofyn i chi, faint o amser ydych chi'n treulio? Ar falle gyfryngau cymdeithasol. Beth ydy ti'n defnyddio dy ffôn i wneud? Ydy ffôn yn ddefnyddiol? Ydych chi'n meddwl bod pobl ifanc yn defnyddio gormod o'r ffonau symudol ac yn y blaen? So, chod pethau positif, pethau negatif am ddefnyddio ffonau symudol yn gyffredinol. Yr un nesaf, eto yr un llun, ond sylfaenol ar y chwith, uwch ar y dde, so'r gwahaniaeth rhwng y cwestiynau. Cymru ar byd yw'r thema fan hyn. Chi'n gallu gweld nawr te'r gwahaniaeth rhwng y cwestiynau. So ar y sylfaenol, wohnst du gern in deiner Gegend? Warum nicht? So wyt ti'n hoffi byw yn dy ardal di, ble wyt ti'n byw? Pam neu pam na? Ar yr ochr dde, ist es besser an der Küste oder in einer Stadt zu wohnen? Warum? Okay. So, chi'n edrych ar y dde wedyn fyna i bwyso a mesur. So mae'n sgil mwy cymleth na jyst dweud eich barn chi sydd yn y sylfaenol. So chi'n gallu gweld bod yna bach mwy o gymlethdod ar gyfer yr haen uwch. So dyma'r trydydd thema, so cyflogaeth ac astudiaeth gyfredol ac yn y dyfodol. Felly mae disgyblion neu falle myfyrwyr yn y lluniau fan hyn. So eto, trafod ar y chwith, was ist dein Lieblingsfach? So beth yw dy hoff bwnc? So jyst enwi a jyst dweud pam. Ond ar ochr dde, haen uwch, ist ein Kollegakurs eine gute Idee? Warum nicht? So ydy astudion y coleg yn syniad da neu beidio. So eto, pwyso a mesur mwy ar gyfer yr haen uwch. Sgil bach fwy cymleth yn amlwg. So beth rydw i wedi gwneud wedyn yw rhoi mewn fersiwn yr athro hefyd. Felly fersiynau'r disgybl rydych chi newydd ei gweld. Nawr mae gen i beth mae'r athro yn gweld o'i blaenau nhw. Felly fan hyn nawr byddwch chi'n gallu gweld y cwestiynau heb ei gweld o'r blaen, ar y chwith ac ar y dde sylfaenol ac uwch. Jyst i chi gael ymarfer yr holl gwestiwn yma. So disgrifio'r llun a wedyn yr ateb i gwestiwn chi wedi gweld plus y cwestiynau byddwch chi ddim wedi ei gweld o'r blaen. A'r un peth ar gyfer lluniau eraill nes i gosod ar y sleidiau just cyn. So rhywbeth i chi ddefnyddio yn ystod eich amser paratoi chi. Okay, so eto, os nad ych chi'n siwr eto, p'un taw sylfaenol neu'r uwch rydych chi mynd i fod yn sefyll, angen cael chat gyda'ch athro, ond hefyd edrychwch i weld yr enghreifftiau yma, a fyddech chi'n hapus i geisio ar y cwestiynau uwch. Ydyn nhw'n gymleth? Ydyn nhw'n rhy gymleth? Ydyn nhw'n rhywbeth byddech chi yn gallu cael go da iawn ar ateb? Rhywbeth i edrych ar. Felly, fi'n dod nawr te i'r top tips sydd gen i jyst i grynhoi popeth at ei gilydd. Sori, mae'r hyn yn Saesneg, ond i wedi cyfieithu nhw, so felly fi'n flin am hynny. Ond, so yn ystod yr amser paratoi, ceisiwch ragfynegu pa fath o gwestiwn mae'ch athro yn mynd i ofyn i chi o gwmpas y thema. So, os amser gyda chi ar ôl i chi edrych ar popeth arall, meddyliwch, reit, beth byddwn ni'n gofyn o amgylch y thema yma? Pa fath o gwestiwn gall ddod lan? Siaradwch yn glir ac yn hyderus. Cofiwch bod y marciau ar gael ar gyfer eich cywirdeb. Hwna'n cynnwys hefyd yr ynganu rydych chi'n defnyddio hefyd. Okay, so gwrandewch yn ofalus hefyd ar amser y ferf. So ydy'r cwestiwn yn y gorffennol, ydy'r cwestiwn yn y dyfodol, a ceisiwch wedyn wneud yn siŵr bod eich ateb yn matcho'r cwestiwn o ran yr amser. Mae hawl ydych chi ofyn i'ch athro i ddweud y cwestiwn eto. Okay, mae hawl ydych chi gwneud hynny. Please triwch wneud iddo yn Almaeneg, sorry, mae'n gweud French fyna, Almaeneg. Gallech chi ddefnyddio rhywbeth fel Entschuldigung, ich verstehe das nicht, neu wiederhole die Frage bitte. So gallwch chi ddweud y cwestiwn eto os gwelwch yn dda. A'r top tips ola sydd gen i, newch yn siŵr bod chi'n cynnwys pob elfen o'r dasg. Bod chi ddim jyst yn ateb hanner y cwestiwn. So er enghraifft, os mae'r cwestiwn yn gofyn cwestiwn a wedyn gweud warum, newch yn siŵr bod chi'n ateb y cwestiwn pam hefyd.
Mae eisiau chi osgoi defnyddio geirfa, chimod, un gair fel ateb. Mae angen i chi ymalaethu. Mae rhaid i chi ddweud pam. Mae rhaid i chi ychwanegu mwy o wybodaeth. Wahanol iawn i'r chwarae rôl, ble chi'n ateb y cwestiwn a dim mwy. Mae angen i chi ymalaethu yn y disgrifio llun. Newch yn siŵr bod chi'n gwybod eich themau. Yeah. Mae hwnna hefyd yn mynd i helpu chi ar gyfer y sgiliau eraill a'r asesiadau eraill. A chofiwch mae angen i chi ddefnyddio ynganu da iawn hefyd. Ffordd rydych chi'n dweud y geiriau bwysig iawn. Okay. A'r unig beth sydd gen i ar ôl i wneud wedyn yw i ddymuno fil glwc, pob lwc i chi gyd. Newch eich gorau yn amlwg. Mae'r llafar yn rhywbeth chi'n gallu paratoi'n dda iawn ar ei cyfer. Gallu fod bach yn nerve-wracking. Fi'n deall bod e'n anodd iawn i cael athro'n taflu cwestiwn ato chi a bod angen i chi ymateb yn syth. Ond chi wedi bod yn paratoi am hwn am amser hir iawn a jyst bach o ffydd bod chi yn mynd i wneud yn dda ond bod chi'n paratoi yn drylwyr. Felly fil glwc, pob lwc i chi gyd a hwyl fawr. Danke. Wiedersehen.